Aku Hello, friend chong, cho tao nó hỏi con, từ giờ lại qua phải đi trắng, phải đi đi anh lại qua gần phải về đi, đi này anh ta một không với chong, mua ya derma bự, pico, pulo phải kutu kutu kan, sabo boro tong phải về đi kok salaya na, friend chong anh khai kaisa, nó quay tini salate, sabo bay jaga ni, salai này, nong sala nang lahaya juga, ani kaisa, kotor ma problem, ungui tongkang. Obne bagai ang norok no video nacho kadinan moto nani time lumayan toka ngai khabo tong to gani tang hinda ang ako tula thangmani doctor check up khaijana bagai garu kitani problem manjaka ngai problem solve khlaina bagai yang sangwi tong khang ekdom biji bisingo ngai te koimas bo nangno sasungmaya obisung tiko nang tututuk pare norok bai share khlainai ani live to tiye an live jabo ekta dangerous thangai dongo ngai obono norok ni bana ang long video rogo salamnai norok bai share khlainai inang ani online to norok bai share khlai ro kongno saka gadi problem ta norok saimanana aste boroba titam khainai je kaithor jano je project somoyo jar horo obono sing ma priyo ngai obono समस्या समाधान bo ungo ngai norok wani bage pray khlaidi ani je समस्या tongmani समाधान problem tongmani solve ungtu obono ang norok sawo ngai an bakita kote kali pray khlaidi friendson dan bokha klijak belaikan buka klijagani kamu saini ako kati je kelai thang jung suina kana kita dia ber mabut sana sini aundru kawang masaka na tinse muya ber mabut sana nai pansukra ngokon tali kawang masaka kutu bigala tare muya mo jitu iprat dohani murkho borok comment khayo yong tamoni mur songkha तो क्या तू इतनी देर से उर्दू में बात कर रहा था
Hah? Am Mokai tipra tafani muka borok. Tu tu इतना देर से के तू के इंग्लिश में बात कर रहा था Coba या उर्दू में? Ride Rusun to kana kukicha rusun dinai ang Motong kay thake Mui motong to Song anu musuhnya ko langlas to finishing ngom gorinai hasilnya sorry terus untuk dagno ngai norogwai ini online ko usulno jotono no hor kaham bisa malai finai laipo normal jotono no hambai tata jotono hor kaham